Salibonani bafundi bogwalo lwakuqala kumfundo yaphansi. Salibonani balaleli ngemakhaya. Linjani kundawana zonke? Ngiyalamukela ku-EduWave, uhlelo elulilethulelwa ngabogatsha lwezemfundo yeprimary lesecondary. Isifundo senu salamuhla esesiNdebele lisethulelwa nguNkosikazi Nosizo Ngwenya. Ngihamba labafundi ababili uNobubele loThariro. Bingelelani abalaleli bangane. Salibonani bangane bethu. Salibonani bangane. Ngithemba bafundi alilibalanga ukuphatha ingwalo zokubhalela lensiba zokubhala kanye lemitshina etshiyeneyo eye-ICT ukuze lithathe isifundo. Bazali ngicela lincedise abafundi abakhubazekileyo ukuze labo bengeqiwa yisifundo. Abangezwa kuhle endlebeni libahlalise eduze kwesigxingi somsakazo ukuze bazwisise. Kuthi labo abakhubazekileyo endlebeni libachasisele ngolimi lwabo abaluzwayo. Asilaleleni isifundo. Umbalisi usekhona bangaphi abafundi? Umbalisi usekhona bangaphi abafundi? Thiyani indlebe, nansi isifundo bangani. Ngithemba selithe gwaqa ukuzwa isifundo bangani. Nansi isifundo sethu salamuhla. Ake lisukume ngilibone. Wa, libanengi sibili. Lizitshayele izandla. Lilalelisise izifundo lezi ziqakathekile zizalinceda. Lamuhla sizafunda ngendatshana ekhuluma ngengozi ebangelwa yikungalaleli. Sizafunda indatshana ekhuluma ngengozi ebangelwa yikungalaleli. Kanti ngubani okumele simlalele vele bangani? Kumele silalele abantu abadala. Wena uthini Tariro? Kumele silalele ababalisi kunye lama-prefects ethu esikolo. Liqondile bangani. Kumele lilalele abazali benu, lilalele ababalisi lalabo abafakwe ngababalisi esikolo asithi ngama-prefect kumele libalalele ngoba bayabe bezama ukuliqondisa. Liqondile bangani. Phela umntwana ongalaleliyo angawelwa yingozi alimale. Ah, ngicela Tariro ukutshele abalaleli umfanekiso okugwaliba oliphetheyo. Igwaliba engiliphetheyo mbalisi liphethe indaba ezibuhlungu. Indaba le imayelana ngabantwana besikolo abaphose bathwalwa ngumfula. Phela izulu lilele lisina ubusuku bonke. Ababalisi labazali bethu bahlala besitshela ukuthi singachaphi imifula nxa igcwele. Kuhle kakhulu ukulalela abazali bethu lababalisi bethu. Ukungalaleli kuyingozi. UThariro yena usehle esebala indatshana. Mina bengithe usibalile usibalele umfanekiso lowo otshengiswa abantu abathathwa ngamanzi. Umfanekiso lo utshengisa abantwana besikolo abami duze lomfula. Kulungile mngani. Lamuhla sizabala indatshana esiyithethe kugwalo. Siyithethe kugwalo oluthi Indosakusa. Ugwalo lomfundi. Ugwalo lolu lwalotshwa nguZifikile Magwabarara. Indatshana le ikukhasi 52. Lilalelisise indatshana ngoba ngizalibuza imibuzo. Wothani ngilibalele indatshana uzathi eseyibala uThariro. Lamuhla sizwe indaba ezibuhlungu. Indaba le iphume emsakazweni. Ngithemba lizwisisile ukuthi lamuhla sizwe indaba ezibuhlungu. Indaba le iphume emsakazweni. Kuthiwa kulabantwana besikolo abaphose bathathwa ngumfula. Phela izulu lilele lisina ubusuku bonke. Ababalisi labazali bethu bahlala besitshela ukuthi singachaphi umfula nxa ugcwele. Kuhle kakhulu ukulalela abazali bethu lababalisi. Ukungalaleli kuyingozi. Sibalele njalo Tariro. Lamuhla sizwe indaba ebuhlungu. Indaba le iphume emsakazweni. Kuthiwa kulabantwana besikolo abaphose bathathwa ngumfula. Phela izolo izulu lilele lisina ubusuku bonke. Ababalisi labazali bethu bahlala besitshela ukuthi singachaphi imifula nxa igcwele. Kuhle kakhulu ukulalela abazali bethu lababalisi bethu. Ukungalaleli kuyingozi. Ubale kuhle kakhulu Tariro. Ngiyambona uNobubele laye ufuna ukubala. Sibalele njalo indatshana le Nobubele ukuze abalaleli bayizwisise. Lamuhla sizwe indaba ebuhlungu. Indaba le iphume emsakazweni. Kuthiwa kulabantwana besikolo abaphose bathathwa ngumfula. Phela izulu lilele lisina ubusuku bonke. Ababalisi labazali bethu bahlala besitshela ukuthi singachaphi umfula nxa ugcwele. Kuhle kakhulu ukulalela abazali bethu lababalisi bethu. Ukungalaleli kuyingozi. Siyabonga, libale kuhle kakhulu bangani. Asibatshayeleni izandla. Libale kuhle kakhulu, ngithemba lonke ngemakhaya liyizwisisile indatshana. Khathesi sokumele siphendule imibuzo evela kundatshana. Lina ngemakhaya lizabe liphendula litshela labo elihlala labo. Ngapha bazasiphendulela uThariro loNobubele. Nanku umbuzo wakuqala. Indatshana le iphuma ngaphi? Yebo Tariro. Indatshana le iphuma emsakazweni. Uqondile Tariro. Sibalele umbuzo olandelayo Nobubele. Ngobani abaphose bathathwa ngumfula? Ngubani ozasiphendulela lo umbuzo? Yimi mbalisi. Akusiphendulele Tariro. Abaphose bathathwa ngumfula ngabantwana besikolo. Uqondile Tariro. Kuyini abantwana ababekutshelwe ngabazali lababalisi? Yebo Nobubele. Yikuthi bangachaphi umfula nxa ugcwele. Liqinisile bangani. Nanku omunye umbuzo. Kungani umfula wawugcwele? Izulu lalilele lisina. Ah, kutshengisa ukuthi liyizwisisile indatshana. Liphendule kuhle bangani. Ake lizitshayele izandla. Phindani njalo. Lenze kuhle kakhulu. Mbalisi, manje nxa umfula ugcwele akumelanga sibuye esikolo? Yebo, akumelanga libuye. Kanti liyabe lizadlula ngaphi njengoba umfula ugcwele? Liyamelela amanzi aze abe malutshwana. Kodwa lanxa esemalutshwana amanzi, akumelanga lichaphe lodwa. Kumele balichaphise abazali benu. Manje umfula ungagcwala sisesikolo, siyalala ngaphi mbalisi? Ngumbuzo omuhle lowo Tariro. Litshengisa ukukhalipha bantwabami. Wena kodwa ucabanga ukuthi ungenzani? Sithi umfula usugcwele wena usesikolo. Ungenzani Tariro? Mina ngingahle ngizihlalele esikolo ngimelele umama. Ye uqondile. Ah, mina ngiyahamba loluzibo ngakibo. Phela yena nxa esiya ngakibo abachaphi umfula. So uzahamba uyelala ngakibo kaLuzibo umama wakho engakwazi ukuthi ungaphi? Hayi lihlakaniphile bangani. Lakho kulicebo elihle. Kungcono kulokuyangena umfula ugcwele ngoba ungakuthatha umfula. Nanku njalo okunye. Izulu lingana kakhulu lina lisesikolo. Kumele litshele umbalisi wenu nxa kulomfula lapho elihamba khona lisiya ngemakhaya. Umbalisi uzakusiza ukuthi ungawelwa yingozi. Ukungena umfula ugcwele kuyingozi kakhulu bantwana. Njalo abantu balakho ukufa bethathwa ngamanzi. Kuqakathekile ukuthi abantwana balalele ukuze bangawelwa yingozi. Nanku umsebenzi elizasala liwenza. Bhala indatshana encane ngengozi zezulu, ubusuyibalela ohlala labo. Bhala indatshana encane ngengozi zezulu, ubusuyibalela ohlala labo. Sizahlangana kwesinye isifundo esilandelayo. Olethulele isifundo salamuhla nguNkosikazi Ngwenya. Bengihamba loThariro loNobubele. Lisale kuhle. Valelisani abalaleli bangane. Lisale kuhle bangane bethu. Lisale kuhle bangane emakhaya.